Dab tsi ua rau koj luag ntxhi xwb? Zoo tag npaum li no li los? Hnov suab paj nruag nrog dej cawv, tiag tiag ntag, zoo ua luaj li. Kuv sim thiab, ntsoov ntsoov hu xib fwb kom nrov nrov li. Xib fwb, dab nqa foom lawm, tawm tsuag tsuag koj pab os. Tso kuv na, pab kuv, pab kuv. Xib fwb, xib fwb, tawm tuaj pab na has, dab nkag foom lawm na has. Ua, ntshe tam sim no koj kuj lug zoo siab hlo lauj. Nyob twg ntawm no tos kuv mam li mus hu xib fwb tuaj saib koj na. Xib fwb, tsuag tsuag dab nkag foom lawm na has, tawm tuaj pab na has. Ua, ua, kuv txhais tes os, mob luaj li os. Nrov tag npaum li koj kuj xav tias ua cas lawm no. Mus nqa lub hub los. Zaum no ces yog koj zeeg lawm ces koj muaj kev lom zem ib thib thiab na xib fwb. Ceev me ntsis mas me nyuam dab, muab los. Xib fwb, koj tau lub hub tuaj lawm, tsuag tsuag lub hub nyob no lawm. Coj kom nws cia ntshav tsis txhob khov. Tsis txhob pub nws tom tus nplaig na. Tawm hws lug thiab zoo siab hlo li no los tseem ntxias tau xib fwb lawm thiab lauj, ntse kawg nkaus na. Ua cas txias ua luaj li, koj ua dag los koj ua tiag? Ha, tsis txhob tom koj tus nplaig, rhuav koj lub qhov ncauj. Tsis txhob tom kuv xaiv tes na, xib fwb, dab nkag nws lawm tiag tiag li ho. Tsis txhob qw nrov nrov. Xib fwb, mob luaj li os, xib fwb, tsuag tsuag na, pab na. Koj puas ua li cas? Mus nqa ib khob tshuaj yej tuaj rau nws haus. Xib fwb, tus hluas nkauj ntawd nws tsis txhob qhia qhov ntawd rau leej twg paub, tsis li ces koj yuav tsis zoo. Koj paub nws lub neej zoo heev lawm, koj nrhiav kom tau nws lub cev na, nws thiaj li yuav mus thawj thiab tau. Foom a, haus tshuaj yej ntawm no ua ntej tso. He, xib fwb hais li cas rau koj xwb na? Xib fwb hais tias kuv mus ua me cab los tau lawm. Mus ua niam ntiav los? Kuv ua tau xwb, tiam sis koj ua tsis tau. Nws mus thiaj tau xwb no. Es kuv ne? Ua li ntawd mas tsis ncaj lawm. Sib zog tuam me ntsis thiaj li ceev a. Kuv hais tsis sib zog tuam kawg nkaus li lawm mas. Tsis txhob ntshai mas, kom zoo zoo kuv thiaj li tsis vau na. Sib zog tuam, zoo li muaj dab tsi nyob hauv no lawm os. Kuv mam los saib os, me muam npawg, koj kav tsij caij mus ib pliag kuv mam li lawv qab los na. Yog los cas zoo nkaus lub qhov no muaj dab tsi dub dub a? Tso kuv mam li nqis mus soj, nej maj mam txo rau kuv nqis mus hov. Tau lawm, tau lawm, tau lawm, tau lawm, li no xwb, tau lawm, li no tau lawm, txhob txo ntxiv los. Cas tej no dub tag li no li na. Zaum no ces yus nplua nuj lawm tiag tiag lauj. Rov qab rub kuv los saum, rub thiaj tau lawm. Nej na, sim pab nqa tus hauv los thiab no. Me muam npawg, tam sim no ces kuv nplua nuj li lawm ntag. Kuv mus nrhiav tau ib lub dev mem lawm. Koj nrhiav tau dab tsi no? Es koj mus nrhiav tau qhov twg los no, qhia rau kuv saib. Puas yog nej ua dab tsi yuam kev lawm? Mam mam muab nws txo nqis. Yawm Txhiaj, nws lub qhov muag liab ntsuab zoo li no, peb yuav tsum tau muab nws hlawv, tsis li ces nws sawv rov qab los. Peb cov nej yuav ua hauj lwm tau ua luaj li, cia li los tom no los nqa tus no mus nkaum na, tsuag tsuag. Ua hauj lwm kom zoo li no. Lub dev mem uas koj hais ntawd nws nyob qhov twg na? Tsis txhob poob siab mas, kuv mam li muab rau koj ua khoom plig rau wb rooj tshoob mas. Yog lub tsev no lawm. Yog lawm ces nkag mus. Nkawd yog tus tswv. Yog ob tug neeg no kuv yeej nco tau meej meej, ntes nkawd. Tsis koj mam li xav kuv puas ntes, khiav mus. Ob tug neeg no hais tias neb tua neeg puas yog? Kuv xav nkag mus sab hauv nej lub tsev seb puas lawv muaj dab tsi. Tau kawg, tau kawg, tau kawg los mas, thov caw, thov caw, thov caw. Tus me tub hluas, koj tseg tus muam no rau kuv na. Tau kawg los mas. Koj tseg ib tug me maum rau kuv thiab hov. Tau, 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 tau. Tau, nej cov neeg no khwv ntse kawg nkaus, kuv yuav tsis tso nej dim. Zoo li ko xwb ua tsis tau dab tsi rau peb li os, coj nkawd tawm mus nraum zoov. Ua li, mus, mus na ha. Npaj nkaug tau lawm pov. Los ua ntawd no. Cas tseem ua poob thiab lauj. Mus tos nkawd. Me aub, me aub, koj los khiav mus dab tsi? Koj khiav mus, me aub, me aub. De, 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 de kom tau, de kom tau, yog pub ntiav. Tus ntxhais ntawd lub cev tuag nyob rau qhov twg lawm? Los cia li qhia kuv tam sim no, los yog nej muab ua puas ntsoog tas lawm? Qhia los seb nej muab nws lub cev rau qhov twg lawm na ha. Sawv los qhia los. Tsuj, nws puas tau qhia rau koj hais tias lub tsev ntawd nyob qhov twg? Nws twb tuag lawm ne. Yus pab yus tus kheej ua ntej tso. Tso kom zoo zoo. Tsam no twb yuav tsaus ntuj, nej mus nqa lub cev tuag tuaj hlawv. Ua li, mus. Ui, tsis yog kawg me ntsis, tsam ces lawv los pom. Yuav tau lauj. Yawg hlob, peb pab tiav os, tso sij hawm peb muab nws hlawv os. Tau me ntsis, tau me ntsis ntxiv os. Yog hais tias koj tseem muab tsis tau lub dev mem no rau kuv thiab ces kuv tsis yuav koj los koj tsis txhob tu siab rau kuv. Kuv twb ua yuav tau tam sim no na. Ua cas kaw txog hauv plawv tawv tawv lawm ne? Xyov qhov no tso. Qhov koj me dua heev lawm. Qhov no ne? Qhov koj pab tsis tau. Es ntawd ne? Tej ntawd koj pab tsis tau dab tsi li os. Es qhov twg thiaj li tau na? Tsuag tsuag na, lawv maj maj os. Nej tsis txhob maj maj, mus npawg wb tseem tsis tau khoom. Sim sim qhov ntawd no seb. Txhob tso hlo no ua puas tau. Ua li cas koj yuav tsis muaj hlwb kiag li lauj? Puas cas ntawm koj pov tseg es tuav kiag li no, tuav sib zog rau no xwb mas. Ces koj cia li tsis nyom lawm, yuav tsum sib zog nyom mus nkaus li thaum uas koj nyom kuv me. Xav hais tias kuv yog tus ntawm no es kav tsij rau siab nyom kom tas siab nrho xwb, tsuag tsuag nyom kiag. Ua ces kom tau mas. Tsis txhob nteg nrov nrov ces kaw koj qhov ncauj tam sim no. Thov txim os, kuv cem ob tug sab nraud xwb os. Cov koj tus ntawm no yuav mus puab zoo nkaus li kuv li thiab, koj mus sawv nws lub cev na. Cas neb tseem nyob ntawm ko? Nws tsis qhib li. Los pab nqa seb hnyob luaj li no. Neb na los pab nqa. Tej hauj lwm hnyob hnyob no tsis txog koj xwb hwb. Nqa mus kom tau hauj lwm na. Tsis txhob ua siab kub kub, wb txoj hauj lwm thiaj li yuav tiav. Koj lub yuav twb poob lawm na, cas koj tsis pom li? Muab loo kiag tso. Tsis yog kuv lub. Cia li coj kiag xwb los mas. Cia li nqa nws mus kom ceev me ntsis. Xib hwb, tsis txhob saib nws li no tsis zoo. Koj yuav tsum xav tias ib tug neeg tuag ntev ntev li tus no lawm tsis tsw lwj li ho. Yog tias yus hnia ntau tseem yuav ua dab thiab ho, nej los cia li muab hlawv tam sim no, sib pab hlawv kiag no. Tod raws, cia kuv saib ntej tso. Tsis tshuav dab tsi. Tej phom ntawm no mas mos txwv ceev kawg nkaus li tab sis ua hauj lwm tsis raws li lub siab xav. Xav tias rab phom yuav daws tau teeb meem no tab sis nws pab tsis tau ib qho li. Nyuaj kawg nkaus li tiag. Siv phom tua dab mas pab tsis tau li, thawv thawv xwb. Peb muaj hmoo kawg nkaus li qhov peb tau ntsib tus xib hwb ntawm no. Nws tsuas siv nws lub tswv yim thiab nws lub hlwb xwb ces ntes tau dab li ntag ho. Tus xib hwb ntawm no mas muaj peev xwm kawg nkaus li ho. Muaj peev xwm kawg. Ua tsaug. Thaum muab dab hlawv tas lawm ces peb yuav nyob tau koob tau hmoov lawm ntag. Ub, nej na, tsuag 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 tsuag, muab hlawv muab hlawv.